Lai thangnai talnoi dal thamromoi ba tamanya Hejamara block amsani okra sakararo aboni bagai fasalo khwaya Agartala lahar kasolai Hejamara CDPO office biskango khadumani funuk laikha ba tamanya okra sakararo abo bai khakni bokhakno lama kesaro kesawi tongani nangkha thanglai sukhlainai kabangma malkhungrok Kok riwi kok naraglia haste hafang Shikango bura breichik bata manai rok phano lai thangnai tal thamrombai manlia borok bata keboni bank account hablia bata ni rang aboni bagai tal burumno bank of hayai kifili mathango Hejamara amsani okra sakara rok party mungno tei mungsa firok mungkrai CDPO te CDPO ni supervisor ni thani aboni bagai fasalo khwaya Agartala lahar kasolai Hejamara CDPO office biskango khadumani funuk laikha bata manya okra sakara rok abo bai khakni bokhakno lama kesaro kesawi tongani nangkha thanglai sukhlainai kabangma malkhungrok lahar kasujangmani koktoma mankheno amsayo thangai sogoikha sidai thanani police abo haikeno borok bai kok salainani bagai lama kasujangmani thayo thangai sogoikha CDPO ni supervisor 이거 자가 저도 보러 나와기로 많이 좀 많이 봤다 많이 마세 빠지 거래 야기 많이 좀 많이 다 파이고 마야 딘사이 마스롱 또 메카 가서 탕고 하요 마야 롱한다 cái bảo bị độc tài ya đi ba ai mà đi tổng sẽ cái chạm bảy trái tổng đó mà đi ăn ra cái nó độc tí 이거 사분업 분마 바가 뭐 할게 라마 가서 라기야 이거 어때 포토 정말 징벌은 맞잖아 같다 cái 버럭 너네 꼭너 고시양 cái tí nó độc 라마 가서 많이 못 하글라 어디 간 동안이 하대 어른 나한테는 아주 동안이니까 가서 그 동안이냐 cái bro 이거 아이들이 가해 지는 거 되지 못해 이 동네 정보 사장네 cái 이거 너로 뭐 사고 파이말에 보내게 뭐 꼭 이정도 아무랑 뭐 살매야 살매야나 cái 너로 따복 너니 마세 맞다 난구나 난고 그래서 보라 안 봐있자 정보요 가서 가자 아무다 이거 뭐로서 무슨 그 사이 마승 바이 간마야 한국 어렵 하죠 ayang ko ya sarai nyai ke Hejamara wa adaro ko na yung maya mangta cái nó masuk ke sekitar bata mana nih tu ya sa man tu ya sa ke mana na tu ya sa man se ko odo borok kai san pano a ta saban se mayang tong ta ko jo Paithago CDPO ni supervisor Fainai 12 August Salmari ni bisingo batani bororokni manthai rang rwnani kok rwmani bai yakari rwjakha lahar kasumung abo haikeno waisa baino talnei eba taltham kasajak rang rwjaknai hwnei kok rwkha Hejamara CDPO ni supervisor aboni yagola haino hai laharte chengphirka thanglaisu Hejamara ni simi Onimes ni kokthum chini khorang